Авторадиойы делегаци радон хатт ссыд Беслӕнмӕ. 17 азы дӕргъы алы аз дӕр ӕрымысынц фыццӕгӕм скъолайы теракты амӕттӕгты. Ныр дӕр сӕ балц райдыдтой Зӕдты сахарӕй. Дарддӕр архайдтой пресс-конференцийы. Бацӕттӕ кодтой хӕрзаудӕн концерт дӕр. Делегацийы уӕнгтимӕ фембӕлдысты ме мкусджытӕ. Зындгонд артисттӕ ӕмӕ авторадиойы кусджытӕ ногӕй сты Беслӕны. Ирыстонмӕ фыццаг хатт ссыдысты 2004 азы. Уӕд расидтысты хӕдтулгӕты дугъ Ради жизни. Уазджытӕ фыццаджыдӕр бабӕрӕг кодтой зӕдты сахар. Ӕрымысыдысты теракты чи бацарӕфтыд, уыдоны нӕмттӕ. Хъыджы бӕласы цур сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Приходя сюда, хочется, конечно, сказать спасибо, в первую очередь, тем, кто эту память сохраняет, и поклониться тем, кто вот потерял, так сказать, безвременно, так сказать, возможность наслаждаться жизнью, жить счастливо, жить в любви, жить в благополучии. Беслӕны цӕрджытӕн азарыдысты Лев Лещенко ӕмӕ Сергей Галанин. Концерттӕ амыдта Алексей Лысенков. Газпром Медиа радиойы разамонӕг Юрий Костин куыд загъта, афтӕмӕй сын Беслӕны сси хи хӕдзарау уарзон. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ хӕс 2004 азы ӕвирхъау цау ма ферох кӕнын. Беслан нельзя забывать. Мы вот сейчас были в городе Ангелов на кладбище и говорили о том, что это должно быть центральным событием, к сожалению, о котором нужно помнить в нашем Отечестве, потому что это здесь была маленькая война. Эта война отразилась в сердце каждого человека во всем мире. Я очень хорошо помню, сколько народу присылало свои соболезнования, как хотели помочь Беслану. Вдруг неожиданно город, никому неизвестный, во всем мире стал известен. Но забывать нельзя. К сожалению, это уже произошло. И самое последнее, что мы можем сделать, это забыть. Делегаци бабӕрӕг кодта авторадиойы сквер дӕр. Ам теракты аз ныссагътой бӕрзбӕлӕстӕ. Се хсӕн зӕрдылдарӕн конструкци чиныджы хуызы. Беслӕны цӕрджытӕн дзы ныстуан фыст афтӕмӕй, Уӕрӕсейы ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты 70 сахары цӕрджыты номӕй. Я вспоминаю нашего Александра Варина, который тогда пробег посвятил этим трагическим событиям. Пробег ради жизни, как его называли в авторадио, проходил от Владивостока до Москвы. По пути следования собрали землю из всех городов. И делегация авторадио во главе с Вариным тогда, я был моложе намного, Юрий Алексеевич, все были чуть другие, но все тогда собрались здесь и посадили эту березу. И там вообще здорово бывает. Сам, когда бываю у родителей в гостях, часто здесь иногда люблю посидеть. Уӕдӕ Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы кӕрты цы аргъуан ис, уый арӕзтадмӕ дӕр авторадиойы разамынд йе вӕрӕн бахаста. Этот храм строится всем миром. Очень много людей, которых я знаю, даже те, кто присутствует здесь, в этом зале, просто большинство из них не хотели бы афишировать свой вклад. Но, конечно, вот иконостас – это наша гордость. И просто вокруг этой идеи собралось очень много людей. Отклик был на самом деле не только от православных. Отклик был вообще от всех людей, граждан России. Собирали средства и продолжают собирать. И, в общем-то, люди абсолютно разные. И даже люди там, не имеющие никакого отношения к вере, люди, придерживающиеся разных там взглядов, люди в погонах, люди без погон. То есть мне нравится то, что, наверное, может быть, имеет смысл всех их перечислить где-нибудь там, вот такую табличку сделать, для того, чтобы потом они могли или их дети приезжать и говорить, что тут частичка. Храм знаменательный, нереальный абсолютно, росписи там уникальны. Я считаю, что это будет произведение искусства, и в России это будет один из самых-самых красивых храмов. Ну и последнее, что по поводу храма хочу сказать, он жизнь. Вот он дает ощущение жизни, ее вечности и продолжения. Музыкант Сергей Галанин скъолайы уыдис фыццаг хатт. Беслӕны цӕрджыты зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕнын нымайы ахсджиаг хъуыддагыл. Я первый раз в школе. Я в Беслане уже был, но в школе вот первый раз, поэтому говорить непросто. Песни есть, как говорится, слава богу, разные, поэтому есть что спеть. И по такому для нас очень тяжелому, грустному поводу. Концертмӕ ӕрмӕст Беслӕны цӕрджытӕ не нхъӕлмӕ кастысты. Я ежегодно прихожу на данный концерт. С удовольствием получила пригласительный. Каждый год я его жду. Спасибо большое Авторадио, спасибо большое Льву Лещенко и всем, кто сегодня выступил на нашем концерте. Беслан – это город, который всегда ждет, всегда рад дорогим нашим гостям. Мы их очень ждем. За наших детей, за Бога. Авторадиойы делегаци Беслӕнмӕ ӕрцыд ныр ӕвддӕсӕм хатт, ӕмӕ кӕд алы аз дӕр ног ӕмӕ ӕндӕр артисттимӕ ӕрцӕуынц, уӕддӕр сӕ нысан кӕддӕриддӕр у иу, Беслӕны теракты амӕттӕгты ӕрымысын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.